Ba-bi-rapa la m ba-bi-pogse sẽn n kelgde wala b get maam wakat kãngã, nongame n pʋʋs yãmb fãa ne tõnd Zu-soaba Zeezi Kirist yʋʋr, yʋʋr ning sẽn tar pãnga, yʋʋr ning sẽn kõ tõnd tɩ ne yʋʋr kãngã tõnd tõe n paama fãagra. Nongame n pʋʋs Wẽnnaam barka, bãmb sẽn sõnge tɩ koe-noogã wa tõnd tẽngã n sɩng ne 1921 t'a yʋʋm koabg mosã. Yaa rẽ kɩ tɩ tõnd dat n tẽeg bõn-kãnga bal koe-noogã sẽn wa kaane wã, a waa ne fãagre, a kɩtame tɩ rapa la pagb vɩɩm paam tekre. Neb sẽn da na n yɩ n weoog neba, neb sẽn da na kelgda pagã yɩ n yɩlle sã n pa Zeezi yĩnga, weoog n kaongrã na n yɩɩm doogo. Wẽnnaam kɩtame tɩ rap la pagb paam fãagre. Wẽnnaam leb n kɩtame tɩ koe-noogã yĩnga, Assemblée de Dieu modgame tɩ école zĩnde, neb yɩɩ lik pʋgẽ, neb yɩɩ zɩɩlem pʋgẽ, tẽngã paama yidgri. Assemblée de Dieu maana barrage rãmba, b sõnga nebã. Tõnd pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo, tõnd kosg la d võosgo yaa tɩ Wẽnnaam sẽn yaa ba la Bi-ribla la Sɩɩg-sõngo kell n sõng Burkina Faso t'a zĩnd laafɩ pʋga, t'a zĩnd sũ-noog pʋga, zems taab pʋgẽ la Burkina Faso kẽng taoore. Tõnd yʋʋm koabga kibsa zu-koɛɛg yaa n lebg n lebe bũmb ning sẽn yaa kãnkẽ wala sẽn yaa tõnd tẽebã yẽbgrã. Karen-saambã yembre sẽn yaa n da yaa Allemagne neda, a yʋʋr boondame t'a Dietrich Bonhoeffer, a yeelame yaa Kirist koreng tɩ nebã sã n pa Kirist karen-biisi, yaa Kirist korengã Kirist meng sẽn ka bɩ pʋgẽ ye. Ned a to me n yeele tɩ ad tõnd ninsabl tẽnga Wẽnd dota yalmame, b yalma taa kilomɛtra yembre la b zulmã pa yɩɩd nugrao ye. Sẽn dat n yeel tɩ bõe, Wẽnd dota pita ne neba, Wẽnd dota pita ne neb sẽn gũud bũmbo la b menga vɩɩmã pa tekd n wẽnega Zeezi Kirist sẽn dat bũmb ninga ye. La a Zeezi Kirist sẽn wa dũniyã zugã, bũmb ning sẽn n yɩ bãmb zu-loeese pipi yaa tɩ kɩ tõnd yel-wẽnã yĩnga. Yiib soaba yaa tɩ tõnd sã n paam fãagd bɩ d modge n wẽneg bãmba, n kẽn wa bãmba, n vɩɩmd wa bãmba, n gomd wa bãmba, n maan tʋʋm ninga bãmb sẽn maana. Yaa rẽ kɩte a kõ noor kãnga. Tõnd karemda Matthieu chapitre 14 sẽn sɩngd vers 14 wã, a Zeezi kolgame n gom ne bãmb woto: b kõoma n pãng fãa sẽn be arzãna la sẽn be dũniyã. Bɩ kẽng n maan nebã buud fãa tɩ b yɩ mam karen-biisi, n lis bãmba ne Ba la Biiga la Sɩɩg-sõng yʋʋre, la y zãms bãmba tɩ b sak bũmb nins fãa mam sẽn da togs yãmba. La gese, mam bee ne yãmb wakat fãa hal tɩ ta wakat saabo. Bark Wẽnnaam. A Zeezi sẽn zĩnd dũniyã zuga, b tʋʋmda yɩɩ wotone. Bãmb sɩngame n boola Levi sẽn boond t'a Mathieu wa n tũ maam. A Mathieu yik n basa bũmb fãa n tũ a Zeezi. A yã Piyɛr ne a saam-biisã sẽn be zĩm yõgb zĩigẽ, wa n tũ maam la m na n maana yãmb tɩ b yɩ mam nebã baoodba. Bõn-kãng wilgdame t'a Zeezi ratame tɩ nebã yɛɛ karen-biisi, nebã tũa. Yaa rẽ kɩta a tʋʋmdã baasgo a kõ koe-kãngã tʋʋmdã fãa sẽn wa n gili t'a na n lebg n leb baa nengẽ wã. A yeela yãmb dãmb sẽn lebg mam karen-biisã, bɩ yãmb me kẽnge maan nebã taaba tɩ b yɩ mam karen-biisi. Tɩ yee Kirist karen-biiga rat n yeelame tɩ bõe? Tɩ yee Kirist karen-biiga pa ned sẽn kẽnd wẽnd-doog n bal ye, n tar Kirist yʋʋre n daar fãa a bee wẽnd-doogẽ. Ned tõe n bee wẽnd-doogã yʋʋm wʋsgo n ket n nan pa yɩ ned sẽn yaa Kirist togs n taa ye. Tɩ yɩ Kirist karen-biiga pa tɩ sak wẽnd-doog tõodo wala dénomination tõod ye. A yɩɩda wotone tɩ yɩ Kirist karen-biiga pa tɩ bob kurwa sãnem wala wanzuri wala raoogo wala bedre wala bilfu wala n pẽgda Wẽnnaam sebr daar fãa n kẽnd ye. Pa yẽ la a Zeezi Kirist karen-biig ye. Tɩ yee Zeezi Kirist karen-biiga yaa tɩ tũ a Kirist zãmsgã, sakda Kirist zãmsgã, yaa tɩ nonga Zeezi. La f sakda tõodã. A Jésus-Kirist meng yeelame: yãmb sã n nong maam, bɩ y sak mam tõodã. Yaa tɩ vɩɩmde tɩ fo vɩɩmã fãa f rat n wẽnega a Jésus, rat n gomda wa Jésus, rat n tala sũwar ninga Jésus-Kirist n tarã, ratame tɩ bũmba fãa pʋgẽ b yã Kirist fo pʋgẽ. Yaa tɩ fo vɩɩmã nebã sẽn ne, nebã sẽn ka ne wã, welgr ka be ye. Bũmb ka be fo sẽn maan yʋngo n pa rat nebã bãng wĩntoog ye. Bũmba fãa togame n kẽnd ne taaba. Fo togame n nong Wẽnnaam goama, n dɩt Wẽnnaam goama wa sɩɩdo. Tõnd zot n kẽnda zãmsg sẽn yaa zãmb bãngdba, zãmb karen-saam-dãmb nengẽ, n tẽeg tɩ bãmba n tar sɩdã, bale b belgda tõnd ne goama. Tõnd kẽndame ned sã n paas Kirist karen-biiga, huile d'onction wã yaa sẽn paka t'a tara korgẽ, tara mobile tɩ neb koosda t'a gilgd ne n sãmb tɩ kaamã la a fãagda, kaamã la yel la sẽn na n sõnga t'a yi yel pakr pʋgẽ wã fãa yaa bɩɩng sẽn ka be tẽebã pʋga. Wala gilgdame tɩ wakat fãa yaa y na n paama zẽkr la yãmb na n paama tɩlgr la yaool yaa Wẽnnaam goama. Sɩɩga fãagre n yaa pipi, arzãna kõom n yaa pipi. Tõnd sã n pa Jésus-Kirist karen-biisi, tõnd pa kẽnd wẽnd-dotõ wa sẽn zemse. Nebã sẽn pa paam fãagrã pa pak tõnd ye, dũniyã yɛl n pak tõndo. Tõnd na n maana wãn n maan nebã tɩ b yɛ Jésus-Kirist karen-biisi? Tõnd pa tõe n maan bũmb n zʋʋga Jésus-Kirist n zãms tõnda ye. Jésus-Kirist kõ tõnd mamsgo, b boola neba, b zĩnda neba, b sõsda neba. Robert Coleman gʋlsame n wilg wotone ad yaa põe rãmba nii la yẽ yã a Jésus-Kirist sẽn tũ so ning n maan neba tɩ b yɛ Jésus-Kirist karen-biisã. A bool-b lame, a zĩnda neba. Nebã meng wa n bãngame a nin-kãensã rag n da bee ne a Jésus-Kirist. A zĩnda neba tɩ b bãnge a sẽn yaa soaba, bãnga zãmsgo, b bãnga vɩɩm sẽn yaa to-to. A kõba noor tɩ b yɩ neb sẽn welg toore n loe meng ne a Jésus. B togame, a kõb la pãnga la a kõb noore tɩ b kẽng n dig zĩn-dãmba la b moon fãagr koe-noogã, la a kõb la noor tɩ bãmb me kẽnge leb n maan nebã taaba tɩ yɛ Jésus-Kirist karen-biisi. Fo yaa Jésus-Kirist karen-biibe. A Philip Jenkins yeelame yaa ade zamaan ninga sɛk yʋʋm koabg ning pʋgd sẽn be wã, korengã, Kirist korengã na n yii nasaandame n wa n wa ninsabelsẽ wã. Tẽedbã sõor na n yɩ zĩnda ninsabelsẽ wã n yɩɩd a sẽn be nasaan-dãmbã zamaanẽ wã. La yaa tẽeb bʋgo? Rĩngã yaa tẽeb a Kirist sẽn be pʋgẽ bɩ yaa tẽeb sẽn n kalem rog n migs la yɛl sẽn pa zems ne Wẽnnaam goamã tɩ d be be yaool n tẽed tɩ d yaa Kirist tẽedba. Fo yaa Kirist tẽed bɩ? A Kirist ratame tɩ fo yɩ bãmb karen-biiga, tɩ fo tũ bãmba, tɩ fo wẽneg bãmba, tɩ fo vɩɩmã pukdi a Kirist sẽn yaa a soabã, fo mengã vɩɩm la neb nins sẽn gũbg foogã tõe n kɩs kaseto. Yaa rẽ n kɩta Pol yeel yaa modge tɩ fo tõe n wa taa Kirist sẽn yaa soaba. Efɛɛs dãmb 4:13. Zamaan ning sẽn wata wã, Kirist tẽebã, Kirist karen-biilmã bee fo sugu. Fo mengã tʋg n yɛ Kirist karen-biiga la maan nebã taaba tɩ yɩ Kirist karen-biisi a Jésus maasem yĩnga.